Чалахай иртеннең, аарлығ кӧрігҷілер. Студияда Артас Канзычаков. Хакасияның саблығ ӱгретчізі Лариса Леонтьевна Чекурованың ады чир-суғҷыларыбысха чахсы таныс. Ӱгретчі тоғызына 41 чыл пир салған. Чайаачы ӱгретчі, республика паза тиксі Россия синінде иртілчеткен марығларда аралазып, чылтырама чиңістерні холға кирче. Ол Россияның иң артых ӱгретчілерінің санына киріл парған. Позының опыдынаң сыбыра ӱлесчеткен кізі пасталығ класстарға учебниктер сығарчатхан ӧмеде араласча. Хакас тілінің тапсағларынаң паза орфограммаларынаң тоғынар наа методика сағынып алған. Чайаачы ӱгретчіні пӱӱнгі кӧзідіг пастыра паза пір саринаң азарбыс. Ӱс Чолдағы школаның пасталығ класстар ӱгретчізі Лариса Леонтьевна Чекурова ӱгредіг киреенге салымны хозым идіп, наа оңдайлар киріп істен парча. Ол тоғыстағы чидіглерінең прайзына кӧзідім полча. Піске пу наада оңдай полған чайаачы ӱгретчінең тоғазып, паза пір аның чахайахтар ӧскіріп айғасчатхан ӧӧн киреен кӧріп аларға. Лариса Леонтьевна пісті чылығ удурлаан. Пастағох кӧрістең прай ибіркізі саңай чахайахтарға пастыр парғаны тың хайхатхан. Лырсыдаң мин, мынаң 8 километр ары чӧлдең. Анда кічігдең сығара прай чахайах аразында ӧскем мин. Ағастар, чахайах, ағастардаң нымырт полған, абам нымырт прай ограда толдыра ӧскір салған, а мамамның чахайахтар полған. Олаңай чахайахтар, ноготоктар, ромашкалар, ну, ол туста ёлочкалар, мындағ аймах чахайах чох полған. И хайди даа ол ханға кір парчаттыр. Аннаңар мин сразу нымырт ӧскір салғам идӧк. А пістің нымырт анда кӧп полған, ары піди турҷаң нымырттар. Анаң иди парған, и ол уже чахайах чох пол полбинча. Ол мағаа аар нимес. Тоғысха пірдее харығ полбинча, полысча. Ниме, хайди даа кӱс алынчазың. Ол ханнаң ох парчаттыр, минің хызыҷағыма идӧк парча тоже. Ниме итіп. Ағбанда даа полза, идӧк ӧскір парча. Сӧбіреде Лариса Леонтьевна чағбан чӱректіг іҷе, пис парханың ууҷазы полча. Прай ниме, сад та, огород та иптіг тудылча. Ус холлығ кізі чуртапчатханы тастынаң ох кӧріндіре полған. Лариса Леонтьевна кӱлӱк кізі полчатханы, прай ниме килістіре иділ парғаны, аймах кӧрімніг чахайахтар кізі хараан ӧріндірчеткен чарых ӧңніг ідістерге, вазаларға, кашполарға одыртыл парғаннары чахсы киречіленер. Плетистый розаларға сағыныбысхам, и ал полғам, міне, пу ікінҷізін чарылча. Пастағы чылы тееннер оларда 70 сантиметр чылы ӧзерлер. А соны 2 метр, 2 метр чарым, 3 метр дее пар мында. Но пу 2 метр ӧсчең. Ниме, ол паза чыл, ниме, ікінҷізін чарылча пу. Паза чыл ол паға толдыра прай ӧс парарға кирек. И, ниме, ӱрее кире, мыны прай ибірібізерге кирек. Дэвид Остер, ол уғаа мағат розалар. Пірсі тігі уже чарыл парған, а ікізі, олар хыстир тееннер, тоже тігзер алып парған аркаға, ікі саринаң ибірібізерлер. А кем ол аркаларны сірерге итчелер? Аркаларны минің туңмамның олағызы, племяннигім итче. Прай ол иткен, мыны ол иткен, холы ус, терраса прай, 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 прай. Пу, ниме, пу нимелер прай аның, свет кӧзінең прай, тузы прай ниме итче. Пу орында мында пастағызын гортензиялар ӧскір салдым, тың не ол кустарниктер, мында тӧртті. Ол петуниялар, ниме, мында улуғда ниме полза, анда ол пір ле чахайах, пір ле ӱренең сыххан, ниме, пір чахайахха суутыр салғам, міне пу іккелеңнең. И ол пір ле чахайахтаң, міне, прай горшокка чарыл парған. Анда нинҷе-нинҷе чоғыл. Пірдең не парча тузы. И тігде тоже прай горшоктарда, ол тоже прай, то есть олар суперкаскадныйлар. Олар нимес, олар аарлығлар. Тоғыс аның илееде парча, петунияларды ӧскірерге сидік, но мин аны оңар полғам, и ол минің ам піди парча. Ибіре пірдее пос чир чоғыл. Полған на чахайахтың позының орны пар. Прай ниме тирең сағынып ала иділгені харахха тасталча. Мынзы олар однолетниктер, пу флокстар. А тігілер уже многолетники парча минің. Анда ол пір ле одыр салза, ол уже парча. А пынарын мин пӱӱл рассада иткем, а так-то мин оларды, ниме, ит салчам. Рассадочные, ниме, разводочные гряды тіпче. Июль айда, в середине июля одыр салчам. Кӱскӱге кире олар уже илееде ӧс парчалар, пееде чахынталчалар. Анаң мин оларды пересаживаю в сентябре, и часхызын только снег сошёл, всё цветёт. Анютины глазки. Пірдеме чаппинчам, пістің же тайға чирі. Пістің тайға чирі, харлығ чир. Хар позы чапча. Часхызын только снег растаял, они в цвету. Но аннаңар уже майхлап пардылар. Кӧмес. Разводочныйды уже ӧскір салғам. Пӱӱл орайах ӧскір салғам. Кӧмес пӱзін ӧслеп пардылар олар паза чылға. Чахайахтар иптіг маан алчалар, пірдее пуртах-оттар салых парған чахайахтар кӧрінмееннер. Хайдар кӧрерге пілбинчезің, чахайахтарның сілиине, тадылығ-чызына кізі кӧңні уламох кӧдірілче. Олар пірсі-пірсінең сіліглер, пірсі-пірсінең артыхтар. Мин чахайах чох пірдее истенминчем, потому что хайди чайғыда прямо тынанчазың за. Постың хайди тіпчелер, для души. Ниме, санаторий, курорттар даа кирек чоғыл. Мин пірдее хати полбаам, пірдее хати чӧрбеем. Мағаа уже ибімде истіг, истенчем, хайди хынча нименең аймазарға кізі майыхпинча. Чыл сай наа кӧрімніг чахайахтарны одыртарға харасча. Узы таптал парған кізі арам учурапчатхан чахайахтарны ӧскір парча. Наа чахайахтар, мына роза, плетистый розаларға кірібістім. Ол аннаңар мына прай ниме, аркалар, ниме, паза чыл тігде мында, пока мындағ, а анда тоже плетистый ох роза турғыс саларым. А хризантемаларны пӱӱл ӧскір салғам. А олар пастағы ла чыл ӧскір салдым. Ниме, но оларны придётся школазар апарарға. И олар пизелеңнер. И олар хыс тооза турарлар тіп сағынчам мин школада. Олар прямо чарылҷаң не рамда кӧп. Пу эстома вообще чыхсан минче чахайах. Пастағызын мин аны почтада хайдағ-да книжка чыхпыстың мында. И эстома пазылых, и хайдағ-да розаға тӧӧй чахайах. Піди перелистала, мне это понравилось, мин аны ал полғам, и анаң таныс полғам. Ӧскірерге сидік нимезінең, ол найлы, хайда капризный тіпчелер зе. Декабрьда ӧскірчезің аны, анаң ӧсче, чадап ла ӧс полча ол, ӱзей вообще ол, может, сыхпасха, анаң ӱзей пізӧнек ле одырарға, анаң піди чарым чыл пазынаң на чарылча. А пӱӱл даже, ниме, мына ам август ай тоозылча, ол ам даа чарылғалах, а декабрь айда ӧскіргем. Хайди даа полчалар олар пӱӱл. А олар вовсю піди турарға кирек. Пір ле чахайах ол, мына горшокта. Ол пір ле чахайах, пір ле тоже. И ол іди чайылча прай. Но сіліг. Пӱӱл минің уйаннар олар. А то 17, пылтыр тоже уйан полған. 17 чылда минің 12 аймах расцветка полған. И прайзы мында пышно цвели хайдағ-да. Кірген кізілер пеер кӧрбинчеткеннер вообще. Кірген кізілер піди турчатханнар. Хайдағ чахайахтар, ниме, нимезі. Эстомазар харах полған. Чарылза, это королева, конечно, олар. Ниме, розадаң хайға артых парчалар олар. Ӱренең ӧс парчалар. Ну, нимедең, рассададаң че. Но тоже, нимезің, ниме пу, олар не любят, ниме, открытый чир. Ветра не любят, дождя не любят. Хайди тоже тымых чир кирек. Позының родиназында ол многолетник, а мында пілбинчем. Мин ам мына ікінҷі чылы, но кӧрем оңдайларын, может, ӱзінҷі чылын артыс саларым. Чахсы ӧскен чахайахтарын ол школазар апар салча. Класстағы ӱгренҷілері, хада тоғынчатхан арғыстары аның сіліг чарылчатхан чахайахтарына чыл тооза ӧкерсінчелер. Лариса Леонтьевна позының пілізінең, чӧптернең, сыбыра хонҷыхтарынаң ӱлесче. Ну, піди одыртып, ниме итчебіс, піс кӧрчебіс, сизе килчем чахайах кӧрерге, или мин пірезінде могу парарға, иди, ниме итчебіс. Но пу эстоманы таныбинчатханнар, пу чахайахтарны. Но ам чӱлдем таныпчалар. Мин аны хыстатпаан полғам, а пӱӱл хыстатханда, часхызын школазар апарыбысхам. Школадаң анда, ниме, алығлааннар, Алиса Никитична, Елена Александровна, но кӧп ле ӱгретчі нимес, анда олар, ниме, учительскийде хысхызын турған, хыс тооза, ниме, эстома, нимеде, учительский завучтың кабинетінде кӧзенек алнында хыс тооза чарылғаннар. Минің классымда хыс тооза чарылғаннар. А хонҷыхтар олар, ниме, прайзы постары оңдайынҷа минзер кӧрген нимес, оларның постарының идӧк ханнарында, Инна Семёновна позының ханында пар, олар тоже хаҷаннаң чахайахтар ӧскірче, ӱгретче. Анаң парза, мында пістің улицада Инна Валерьевна саңай чахайахтар полча. Андар парза, унаға даа полза, мында кӧмезек тее полза, прайзында чахайах пар. Кӧп. Кӧп мында паза чахайах ӧскірчелер, Алиса Никитична пістің мағат, ол директор, ол кӧп ӧскірче. Иң не хынчатхан чахайахтарың пар ба? Иң не хынчатхан чахайахтар, мына пу петуниялар, ну и эстомалар. Эстомалар, я вообще королева. Но нынче оларды королева тіп полбассың. 30 азыра кӧрімніг петуниялар, олар ідӧк уғаа сіліглер. Олаңай нимес хайығ кирексіпчеткен чахайахтар. Мин петуниялар ещё аймах тее, ниме, сағынчам. Хайдағ-да кӧп сорт. Мына олар мында удурлапчалар. Вот мында. Нимелер. Суперкаскадныйларды ла кӧрчем. Пасхаларын за кирегім халбинча. Тігзер унағылар одыртып ох салғам, потому что пулар наңмырға хынминчалар. Они нежные. Олар мына, оларға всё-таки крыша. Паза чылға петуниялар аймах тее. Ну и плетистые розы ещё пірее-ікіҷе аймах ал поларға сағынчам. Сыныхтабызарға. Анда даа, мында аралдыра тоже плетистые розалар идібізерге гараж саринза. Но мында минің в основном многолетниктер. Олар удур-тӧдір, иди, ирте пірсі чарылча, часхызын иртӧк, анаң пірсі отцветает, піди, піди, и чайғы тооза парча. 4 чыл изере Асхыс аймаанда иртірілчеткен марығда аралазып, чиңістіг пастағы орынны холға кирген. Пӱӱл ол марығда пизінҷі хати араласча. 1000 пирілче пастағы орынға. 4 чыл подряд 1000 алдым мин ам. Пизінҷі чылы пілбинчем, а салтары полғалах. Пістің Усть-Чуль пылтыр сельсовет пастағы орында пол парған, типа, прай благоустройствода, по благоустройству. Ниме, главабыс чахсы. Пістің школа пылтыр пастағы орын алған чахайахтаң, благоустройстводаң, пӱӱл ӱзінҷі орын тееннер. Но школаларда табырах августовский конференцияға уже, ниме, уже пар, ниме, а піске ещё пока читкелек. Но мында мин нимеспін, мында минің хонҷағым Инна Семёновна сыйыхтығ орыннарға турғысча, ӱгретче, чахайах хынчатхан. Алиса Никитична, пістің директор школаның, ідӧк сыйыхтығ орыннарға турғысча, ниме, чахайахтардаң аймасча. Мында аймасчаң кізі кӧп, ниме, пістің улица, ниме, тоже сыйыхтығ орынға прямо чахайахтарның ӱчӱн турғысча. А, ниме, тігде сад хыринда даже, ниме пиргеннер інде, сыйых ахчадаң пиргеннер. И анда Алевтина Никифоровнаның Лилия Ильинична, пірсі Лилия Ильинична минің сватьям. Олар анда палисадник иде пӱдіртіп алып, анда чахай ӧскір пирчелер. Сад хыринда постарының мына піди, нимеде, ол нимеге, пирген ахчаға, я прям энтузиасты тоже. Цветочное можно полған, сыпной ниместең местоларға. Лариса Леонтьевна хада хонғаны пик чӧлег полҷаң. Ус холлығ кізі ағаа айғасчатхан киреен алғыдып одырарға, тӱзімніг апарарға пастағы полысчызы полҷаң. Хомзынысха ол ирткен чылда сын чирзер парыбысхан. Чуртастағы аар тустарны тобырарға, чӱреен амырадарға ағаа чахайахтары чахсы хабасчалар. Лариса Леонтьевна андағ кізі, ниме сағынча, сағынған сағызын хайди даа толдырарға кӱстенче. 4 чыл мының алнында ол фонтан идерге сағынған. Аны ол идіп алған. Піди хазыбысхабыс. И специально фонтанға тіпчелер плёнка. Мыны алып турғызыбысхабыс. И то ол наполовину мощности ниме итче. Опять диаметр не позволяет. Но истіг же. Суғ ниме итче, солбырап ахча, прямо чӱрекке дее истіг, пас чӧрчезің, суғҷах солбырапча, арыҷахтар мында пістің чӧрчелер, хусхаҷахтар, ниме, тапсасчалар, иртеннең ирге кире тапсасчалар, хусхаҷахтар, мында толдыра хусхаҷах чуртапча. Одырчазың, прай, прямо ибіркі чайаанның табызы пар мында, и суғ сурлап, и ӱрбекейлер учух чӧрче, арлар сыйласчалар, хусхаҷахтар тапсасчалар, прямо истіг. Пістің мында чайғы ӱр ле полбинча, Сибирь, ниме, аннаңар хоть хысхаҷах таа полза, хайди даа посты ӱріндіріп аларға истіг. Кӧрерге кирек нооза, сыныхтағ даа тударға. Сидік ползар. А, сидік нимес. Мин аны аарлапчам, ниме, піди чи, кӧмес ол порастал сых сох. Уже алыстырыпчам, ниме, а так, сидік нимес. Но паза чылға мин аны сағынчам плиткадаң идібізерге. Плиткадаң кӧмес, кӧмес ещё улуғарах кӧмезек, чтоб ол анда даа ещё, может, пізӱн, ниме, ӱре парар. А то ол, ниме, айастығ, ол прай, хаҷан прай піди чӧргізібіскен пісті, уғаа сіліг ары килкімде фонтан. Но диаметрдең. Аннаңар городта же фонтаннар улуғлар, анда нинҷе дее ниме итче. А насостар олар разныйлар, а харазын ол чарыпча. Анаң чарыҷаң тіңде лампочка переливается, прямо бирюза, хызыл, оранжевый вообще. Хараа сыхсаң, мында лампочкалар, пу лампочкалар, не, пу лампочкалар тоже переливаются, олар прай аймах ӧңнең. А мыннар ахтаң чарыпчалар. И вот олар прай чахайахтар, мында чахайахтар даа, мында парох олар, міне. Міне, тоже аймах ӧңнең чарыпчалар. Харазын уғаа истіг. Сығып алчазың, одырчазың, прай ниме чарыпча. Нымахтағы лосхыс, я. Пусха можно полтыр идіп аларға, тың даа кӱс ниме итпин. Ну, хынча нимеге, мин пірдее арсынминчам, мағаа ар пілдірбинче ол. Хынып итчем. Пу сірернің уғаа кӧп чахайахтар. Оларны манирға кирек нооза, хайди сірер тустапчазар? Ну, хайди-да ол пілдірбинче мағаа. Но піс ӱгретчі кізі, мин школада чайғызын ікі ай всё равно тынанчабыс, ниме тіп. А піди-де пасталча толы март айдаң сығара, март айдаң сығара уже рассададаң, ниме тіп, ӱреннең, ниме тіп, минің анда специальный столлар апсағым ит пирген хазыхта даа. Анаң мындағ лампа алып алғам, ниме тіп, чтобы, потому что петунияларға, оларға свет кирек. Мин март айда ӧскір пастапчам. Нормально пол парчалар, вот, ниме, март айға нимелерді. А пу чахайахтарны мин уже апрель айға ӧскірчем, маңнанчалар. Мин анда французский окно специально, аның алдында, ниме, прай турғыс салчам. Піди чахайахтар в основном, ниме, минің хайдағ чахайахтар ол чыл саның полча, ниме, но хозып одырчам. Лариса Леонтьевна хада тоғынчатхан арғыстарынаң, ӱгренҷілерінең хада школа тастында уғаа кӧп чахайахтар ӧскірчелер. Чахайахтарны ідӧк олар тести манапчалар. Паза мында прай тоғыстар ипти апарыларына кӧп кӱс салча директорның орынҷызы Анастасия Ивановна Пахтаева. Прайзы пістің коллектив, директордаң пасти, март айдаң сығара сентябрь айға читіре, пока чахайахтар піди турғанҷа, прайзы, прайзы тоғынчалар. Пу чахайахтарны одыртчалар школада, ӱгретчелер постарының класстарынаң хада. И палалар кӱстенчелер, ниме, кӧре постарының ӱгретчілерінге. Лариса Леонтьевнаның чахайахтары мында парох. Ибдең чахайахтар ағылчалар, ӱгретчілер ӱлесчелер чахайахтарынаң, школада паза ибде одыртарға кӱстенчелер. И пу прай ӱгретчілердің паза олғаннарның тоғыстары. Лариса Леонтьевнада 21 чыл хададаң хада парчабыс. Минің оолағымны ӱгреткен, уғаа чых-чарых кӧңніліг ӱгретчі, прай палаларға чӱреен салча. Тоғыста и ибде сағынчам, аның чахайахтары позынға ох тӧӧй, ӱкеректер, школада идӧк кӱстенче. Ибізінзер піс аның чахайахтарын кӧрерге пар килчебіс. Кӱстенчік. Прайзыбыс андағ полған полза, тіпчем, уғаа чахсы поларҷых. Ағаа, Лариса Леонтьевнаға, кӧгізерге тоже сағынчабыс. Чахайахтары уғаа чахсы аның ибізінде, и школада класстарының, тіпчем, начальный класстарда тігде пістің чахайахтар прай олардың холларынаң одыртылған. Хаҷан даа кӧрбеем, ит полбассым, пар полбассым, андағ сӧстер хаҷан даа чоғыл. Улуғ алғыс Лариса Леонтьевнаға. Тиңнезерге матап кӱстенчебіс. Чииттер аның тоже матап суранчалар, ниме итчелер. Пірдеезіне тоғыр полбинча Лариса Леонтьевна. Прайзына, прайзына, прай чӱрегін, можно тирге, салча. Тиктең не тібинчелер, прай чуртазын кізі позы чазапча тіп. Аалдағы чон чахайахтар ӧскіріп, аалны чазап, иптіг тударға кӱстенчеткенде, Ӱс Чул аал кӧрле дее алызып одырча. Ӧсчеткен тӧлде кічігдең тоғысха кӱс, иптіг оңдайлығ ӧсче. Анзына ідӧк пӱӱнгі кӧзідібістің матыры, Хакасияның саблығ ӱгретчізі Лариса Леонтьевна Чекурова улуғ хозым итче. Хакасияда 100-ке чағын аймах чон чуртапча. Иң кӧп саннығлар аразында немецтер полчалар. Ам ноға иди пол парған? Кӧріңер пістің кӧзідібісті пастағы чардығында. Хакасияда 100-ке чағын аймах чон чуртапча. Иң кӧп саннығлар аразында немецтер полчалар. Илбек Ада чаа пасталыбысханда, Совет Союзының устағ-пастаа пістің хазнада чуртапчатхан немец кізілерін чаа полчатхан чирлердең ортых кӧзірібізердеңер чарадығ сығарыбысхан. Олар Германияның чааҷыларына полыс сығарынаң чочынып, 24 час аразына Волга хыринда кизекте чуртаан немец кізілерін, пір дее нимелерін аларға чаратпин, Сибирьзер, соох чирлерзер ызыбысханнар. Пу чол Хакасиязар 10 000 азыра немец кізізін ағылған. Хакас чирінде чуртапчатхан немец кізілерінең піс удаа чоохтасчабыс. Пістің чон аразында ӧскеннері уғаа чахсы хакас тілінең чоохтасчалар, кибірлерібісті пілчелер, оларға тудынчалар. Ну, мин анда тӧреем, шын расах. 39 чылда. 41 чылда уже мында, мин 40 чылда уже мында не полған. А позы, ну, не. Піс килгеннер, килгебіс, и чахсы кізілер. Тадар кізілер, вообще-то, чахсы кізілер. Піс чуртаабыс, вообще пір дее ниме, это, аар полбаан. Харада парғабыс Ӱс Чулда. И тіпчелер, ылғаннар, хайдар нас везут, Удуруға пар апарыбысхан. Анаң килгебіс Усть-Чульда, свет чох полған, лампа даа чоғыл. Анда даа пісті пеер ағыл салғанда, азых таа чох полған за пірдее ниме. Піске мында, анда прай малларны прай анда артыс салғаннар. Пеер килзе, тіпче, сілерге пирер мында. Пиргеннер, соғыбысханнар, улуғ хараа хорлап парысханнар. Вот, пазох пірдее ниме чох халғабыс. Анаң азыр полбин, анаң пісті детдомзар ызыбысханнар. Мин иҷем ызыбысхан андар. Минің пала-палам килгенде, чуртап парысханда, хайда тура, пістің палаң тура пӱдірген. Тырбахтың чӧргеннер. Паза хайди идер? Чуртааннар, ничего. Чат ӱстӱнде кемге уй полған? Уй полбаан ведь. Хайдағ даа кізілерге уй полбаан. Мин позымның тілін пілбинчем мин. Тадар тілінең дее, хазах тілінең чоохтанчам. Азы всё. Пӱӱн піс сірерні Асхыс аалда чурттығ Анна Михайловна Ултургашевадаң таныстырчабыс. Аның хыс фамилиязы Муферт. 80 час ас парған кізі 3 частығда пістің чирде пол парған. Первый майзар кӧні ағыл салғаннар. Анаң анда чуртаабыс. Палаҷахтардаң ойнап, тіл пілбин читпес полды, анаң ол кічіг палалар, олардаң хада ойнап, анаң тілге тадар тілін ӱгрен парған. Анаң анда Первый майда чуртаабыс. 18 часха читіре, анаң мин, ну, пастап 10-ға анда мындағ ла тоғыстар итчем, то сушилкалар, анда тамах аразында тоғынчам. Анаң соонаң 18 час тол парғанда, доярка полған. Доярка полғанда, Нижний Тӧӧйзар, ол тайғазар андарғы, чӱл тайғаларынзар. Анда тоғынғам. Анда тоғынғаның паза анаң анда танысхабыс апчағымнаң даа. Анаң киліп ағыл салған Тӧӧйзер, Нижний Тӧӧйзар. Анаң Нижний Тӧӧйде чуртап, ну, киренҷе чуртадыбыс, ам мында киліп алып, ам 4 чылға чит пардыбыс. Ой, 4 чыл тіпчем, 8 чыл. 8 чылға чит пардыбыс. Мында ла чуртап. А позым ам киріс пардым. Туған даа чоғыл, минің пірдее туғаным чоғыл. А ол туңмам кӧзі халған, ниме, Германияда парыбысханнар ирепчі. Анда чуртапчалар. Аалап килҷең полған ол пеер. Ам 3 пе, 4 пе чыл ол парды килбин. А Оля Абаканда чуртапча, кічіҷегі саңай. А минің паза мында туған пірдее чоғыл. Палаларымнаң хада. Палалар минің пис пала. Улии Пронина дача полазар, я. Ол улии, анаң Зина, анаң Серёга, анаң Катя и Витя, самый кічіг. Анна Михайловнаның туңмазы Роза пеер килгенде 6 ла ай полған. Ікі пиҷе пабаларын кӧрерге киліспеен. А папаны анаң узағарох труд армияға апарыбысхан, так и паза килбеен ол. Паза кӧрбеем, мин аны кӧрбеем. Там мин дее чемнең. Карточказынаң на. Сірерні пеер ызыбысханнар аны трудовой фронтха, я? Я, аны сразу туда, труд армияға апарыбысханнар. Паза айланмаан ол. Анна Михайловнаның іҷезіне тың сидік полған. Холда ікі кічіг пала, оларны азырирға, тонандырарға кирек. Пастағы времяда хатығ полған айлар. Кізі таныминчазың. Олар таныминча, пу кізі таныминча. Ойнирға даа, олғаннардаң хада даа ойнирға даа хатығ время полған айлар. Чаалаҷаңнар, хырысчаңнар. Анаң соонаң ӱгреніп парыбысханда, хада удур-тӧдір кӧрісчең, пілізіп алғанда. Ну, пастап найлар сидік полған. Мама талбақта чӧрҷең, ирееленҷең. Тіл пілбинче, тоғынарға парча, кӧртіс пирген, хай номер тоғынарға, аны тоғын парча. А мин ӧс парғанда уже тіл прай пілчеткен. подругалар полған. Анда тоже мағат полған мин ӧскен времяда. Пірее хати сағынған ол чуртаан чирзер, ол Волга хазынзар пар киле, алай чӧрген ме? Чох, ол чӧрбеем, матап сағынҷаң. А кӱс чоғыл, кӱс чоғыл пісте ол времяда. И ол времяда кізіні хайди-да ыспаҷаңнар андар-мындар. Хатығ тутчаңнар. Піс ам пеер майда полғабыс, постаңға кир чуртаанда. И пірдее Асхыссар тап киле килзе чаратпаҷаңнар. Ол даа хайда чуртапчазың, анда ла тоғын, анда ла чурта. Ам нарынзы пол парған свобода. Хайдар хынзаң, андар парыбысчазың. А вот аннаңар, озарыңар парыбыспас піс Германиязар. А мама ӱреп парып, парған кізі паза ноо зе. Мантох пеер майда чыып салғабыс аны. А худы, может, парыбысхан полар аның чиріндері. Иди тіпчелер анда. Сағынғаның я ол анда? Матап сағынҷаң. Ылғаҷаң, матап ылғаҷаң, сағынҷаң. Ну, прай ниме тур халған. Кискені кип-азахтаң. Чӧрібіспестер пар астын сығара. Ызығда пол парған немец кізілері хада поларға, ынағлазарға кӱстенҷеңнер. Тӧӧй чобағ хаҷан даа кізілерні піріктірче нооза. Шыро Мария полған. Ну, паза кізі чоғыл, іккелең, ікі семья. Хада полчабыс. А олар іҷеңернің, хайди-да, олар хайдағ тілнең чоохтасчаңнар? Олар іккелең постарының тілінең. Немец? Я. А мама тоже пір тадар мағат истең, пілҷең. Ну, чоохтап полбаҷаң, иди, пілерін пілҷең. Казах тілі таа хомай чоохтанҷаң полған ол. Піл полбин. Тігінізі идӧк постарының тіллерінең чоохтасчаңнар. А сірерні хайдағ тілнең чоохтанарға ӱгреткеннер? А пісті хайди, піс кічіҷек тудох, палаҷахтар мындағ тиң палаларнаң хада ойнап, тіл прай тадар тілінең пол парған пістің. Амды пӱӱнгі кӧзідібіс тоозылча, тынағ кӱннер соонаң тоғазарбыс. Анымҷохтар.